Mauliate ma di hita saluhutna na ro di tingki on, di bagasan hahipason do hita marpungu, i ma di joujou ni hahanami, kakaknami di bagas on. Adong do sitongkona pangkataion na manungkun ma jo hami tu hamu tondingnami, marga aha do hamu tahe? Marga Pasaribu do tulang. Marga Pasaribu, i ma da, sahat i ma da hamu tulang, au tubu di boru Pasaribu. Di tulang do hamu. Alai molo tung pe sahali on, hudok hamu amangboru, alani pangkataionta on. Nah, apa yang namanya, Pak Mate? Nah, pir ma tondinami. Horas ma amangboru. Horas ma tulang. Di na ro hamu tutu tu bagasnami, asa didokkon natuatua, sungkun mula ni hata, na sise mula ni uhum. Na manungkun ma jo hami amangboru, dia do haroromuna tahe ro tu bagasnami on, tangkas ma jo paboa hamu. Boha tulang, songon i ma manang na jolo marsipanganon ma hita. Iya. Ai ma bangku dan jolo marsipanganon ma, sai bulan itu. Toho do i amangboru, alai paboa hamu ma jolo. Oh. Molo songon i pe jadi jala horas. Jadi mauliate ma di hamuna tulangnami, hulahulanami, sebagai simbol keluarga besar. Mauliate ma di Tuhanta, na mangalehon sehat tu hita saluhutna. Asa ni ro sian Pansaran, pas na di Di na manise raja i, di haroronami apala di tingki on, raja nami, di angka tingki na salpu i, na tajolujogu hami, tajolujogu, mangaku hami sian tongatonga ni hutamuna. Marhite i ma nian raja nami, di na ro hami manopoti salang di habuangan nami, asa anggiat nian ibu di hita songon na didok ni Tuhan, sibuat tubu sibaen na mas. Tapus kapan udah dulu main mahoras-horas. I do raja nami na huharohon hami apala di tingki on, asa baen hamu utang nami di hasalaan nami. Songon i ma jo tulang. Nunga hutangi hami boaboamuna amangboru, mauliate ma. Molo i do hape haroromuna nunga tangkas huboto hami. Jadi tulang. Na tingki hubereng hami adong do diboan hamu sipanganon. Tu hilala amangboru. Jolo ninangnang ma sinungnung, jolo tapangan ma asa ro hami muse manungkun ate amangboru. Sude raja ni. Sude raja. Jadi on hot ma di jabu on. Nyon hot di jabu on. Nyon, bereng ma hita sipulun, na adong di sipulun. Bagi rata. Nanti tinggal mau di kulkas. Ate. Nah? Ita deh hamu do sude. Olo, ita deh hamu do sude. Unang adong, unang adong masuk dapot. Iya, ada mak beli, Mak. Hami hamu paling mula utang. Ala hulahula marga Simangunsong. Marga Simangunsong na adong di huta on. Na adong ma. Na adong marga Simangunsong di huta on. Marga on na adong di huta on. Ani ba ma sude. Na 70 na adong. PSB. PSB Laut Dendang. PSB sektor Laut Dendang. Ketua mana? Ketua. Dina, Dina, ambil Dina. Bu, posisi. Boru Napitupulu. Boru Pardede. Potong opat. Potong dua, potong dua. Dos marhata. Jadi baru dos ma. Panamboli on. Panamboli on ma jo baen. Tu pomparan ni na martua raja. Pomparan ni Pomparan ni ompunta Martua Raja. Pomparan ni Puri Raja. Marbecak-becak kan, Mak Tua. Iya, iya, aku videokan dulu. Iya. Hai, guys. Astra, biar kakak video ini. Sakit. Ngocok. Ate, periksa na parlempanan on. Ada dua, ada dua. Uju hamu, ise do goar ni pahompuan? Ibawa i. Jadi dengke bandat ke ni. Ayo, ikut. Jadi, hudia ma pihak nami, dengkon amangboru. Molo mangaleos, jembo tangan ni inong da. Jadi mauliate ma amangboru, mauliate ma di Tuhanta, dipasahat hamu nangkin tu hami sipanganon na tabo. Asa adong nami bagot-bagot na marhata di gabe tu robean, horas ma hami na manjalo tu gandana ma di hamu amangboru na mangaleon. On pe pasahaton nami tu hamu tutu, lompan mangan ma on amangboru. Dibuat bubu, bulu, ibaen sangkotan. Saminggu on hupasahat hami na bubu. Alai on dope dapotan. Asa tung songon on pe na boi pasahat hami amangboru, las ma rohamuna. Dalan nami mangkatai ma on dohot raja i, tulang nami, keluarga besar Simbolon. Asa hata ni natuatua i ma dohonon nami, tintin na tinopa, golang-golang pararokna. Molo songon on pe sipanganon na boi hupasahat hami laho pasahat hamuna raja ni tulang nami, sai Tuhanta ma manambai pasu-pasuna. Pasahat hamuna tu tulang. Jadi boha amangboru, nga paso? Piga hali dihitung amangboru? Piga hali dihitung? Tidak dapot rongkap borunta tu marga Pasaribu. Dipasahat nasida sinamot naung sahat saonari 1 juta. 1 juta nai ma di mata ni bulan i. Asa Sigada Sigantua di nangkin di Simbolon, biasana di dua, boru Manggoyono. Pancomuna di ulaon i. Ate, las ma roha. 1 juta 300. Jadi jala horas. I ma amangboru, mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, tauduti ma pangkataionta ate. Di ari na denggan on, di bulan na uli on, ro hamu amangboru, diboan hamu nangkin sipanganon, nunga butong hami mangan sada marlompan, mangan sian las ni aek sitiotio. Asi ma roha ni Tuhanta, paborhat ma tu pinggan saudara Subohi, Simanjuntak Panaili ma tutu, Sipaneang Holiholi. Di hamu amangboru, di haroromuna na Di na manira raja i hulahula nami, raja nami, tulang, Ai do umbahen na borat na i tu rohangku, holan pinda hulahula nami. Memang pamoruon nami marga Pasaribu. Alai bapak kami bicara. Hupasahat hami ma tu boru nami, maka mangkuling hamu boru nami. Oh, iya, iya. Pariban. Ai dia ama ni gomos i. Aduh, si. Olo, amangboru, disi ma soluhna tutu, disi ma. Rap pinungu ma goarna ate. Songon i pe, amangboru. I do, lek hamu tu hami tingki ate. Marhite tu hami dohot hulahula nami. Songon i nang haha na marhahamaranggi ate. I ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi di hulahula nami Simangunsong. Amangboru nami nangkin mandok, pasahaton nasida ma songon sinamot ni boru nami, ibeberemuna i, Rambu Pinungu. Jadi boha amangboru, boha hulahula nami Simangunsong. Hita hasuhuton ma tutu. Boha do hira-hira dos ma rohanta. mangalusi hata ni amangborunta, hupasahat ma jolo tu amang. Sahat ma tu hulahula Simangunsong. Sinamot rambu pinungu. Boha di hamu, di hita na marhahamaranggi, na masiamungan? Pasahat hami muse tu hulahula nami Simangunsong. Patangkas sude di hami 10 juta rupiah, i ma na pinarbohani. Tapi jambar pinggan panutup. Itu, amangboru ini. Ate, amang, inong. Jadi songon on, amangboru. Harus sekarang. Iyalah. Harus ada zat dagingnya. Jadi adong pasahat hamuna. Pasahat nami, adong sahuta nami. Pinggan panutup. Oh, sama amangboru itu. Yang dekat kipas. Jadi di hamu adong sahuta nami, pasahat nami ma. Oh, jadi di amangboru nami. Alai jambar i biasana adong do jambar raja. Raja. Masa di on kurang na. Ai nunga tung jolo ma sahuta nami dokkon, molo hami sandok siap ligi. Horas ma tulang. Ai gabe horas ma hamu dongan sahuta nami. Baik lagi. Mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma tulang. Horas ma amangboru. Jadi mauliate ma. Pasahat hami muse tu hulahula nami Simangunsong. Mauliate ma. Hupasahat hami muse pariban, Amang ni Gomos. Gabe jala horas, timbo ma. Gabe jala horas. Tu pangintubu, didok nasida, pasahatonna ma na pinaborhat ni tangiang. Oha. Dos ma rohanta i, ima tajalo. Mauliate ma, tarsongon on ma, amangboru. Hira dos tu roha ni sude hami. Boru nami muse, boru nami. Dongan sahuta nami. Pariban nami. Gabe jala horas. Alai songon on, amangboru. Andorang so sahat tusi. Ai marmasam do ai, on na masa. Rupa-rupa dos ni roha. Alai anggo na tahasagat tu sadari on ra, ndang dohot i tusi kan. Naung parjolo do dibuat hamu muna on. Olo, i do. Jadi sinamot ma nuaeng na sipasahatonmuna na pinaborhat tangiang. Didok roha nami nian, hatahon hamu ma, botul ma, naung tinangiang hamuna i. Disi roha ni pake dipasu-pasu ma, las ma roha ni manjalo i annon. Jadi, didok rohangku, amangboru, hatahon hamu ma, mauliate. Jadi, mauliate ma. Ima soluna, ima holena, ima sude. Ba hira-hira. Jadi goarna Rabu Pinungu ma goar ni sinamot ni borunta i. Bapa dabo. Gabe jala horas do. Hape nangkin sengaja parjolo i jabu on, so adong antong KKN. Hape tong do rade na telepon nuaeng. Na so binoto martelepon. Ima amangboru. Rade tangi hamu. Sian sude hami nangkin. Na mardongan boru, na mardongan tutu, na mardongan boru hami do. Sude ma do na marpangitu. Nga dos roha nami, hujalo hami ma i goar ni sinamot i Rabu Pinungu. Oke, amangboru. Didok roha nami, pasahat hamu ma lombu, horbo, hoda, sabara, hoda, sabara, lombu, tu do baranta kan. Harus tidak kena nami, oke, godang do, kamasa, kapera, pasahat hamu nama. Sagodang-godang nama baen hamu nama, amangboru. Ima didok roha nami. Mauliate. Jadi mauliate ma. Di bawah kursi itu. Bawah kursi, kursi. Kursi hijau, kursi hijau. Di bawah kursi hijau. Di bawah kursi hijau dekat kulkas. Jadi mauliate ma, nangkin boritku do pasahaton nangkin horbo. Hape gabe pasadaonmuna ma gabe ringgit tu suara i do. I do ate. Jadi, kalau marsianisan hami pe molo ate. Hami ma jo so marsianisan muse. Tong ma manangkin songon nangkin i muse di hita na mardongan tubu. Hata ni amangborunta mandokkon pasahaton nasida ma pinaborhat ni tangiang. Goar ni sinamot rambu pinungu. Boha di hamu, di hita na marhahamaranggi. Alusi hamu ma. Debata bahen donganmi, Debata bahen donganmi. Debata bahen donganmi. Debata bahen donganmi. Debata bahen donganmi, sai na saut do ulaonmu. Debata bahen donganmi, sai na saut do ulaonmu. Sai na tulus do sangkapmu jala sonang rohamu. Sai na tulus do sangkapmu jala sonang rohami. Debata bahen donganmi, Debata bahen donganmi. Debata bahen donganmi. Debata bahen donganmi. Martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami, parasi roha jala pardenggan basa na sumurung. Na hutanda hami Ho holan marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus na humophop hami. Pujipujian dohot panggabean ma Tuhan tongtong dipasahat rohanami tu Ho di bagasan ombas on. Sude denggan ni basami dohot asi ni roham naung nilehonmu di hami ganup. Tuhan Jahowa na patuduhon i, dilehononmu hahipason di paranak dohot di parboru. Suang songon i ale Tuhan, nang di anakkonnami di na naeng membentuk rumah tangga na imbaru. Ale Tuhan Jahowa, sai sarihon Tuhan na ringkot i di paranak dohot di parboru. Asa marhitehite Tuhan martambatamba las ni rohanasida laho mangula siulaonnasida jala mangkorhon hasangapon nang di goarmu na badia i. Ale Tuhan Jahowa, nang di na laho mulak hami ale Tuhan sian bagas ni ianakkonnami dison. Di na laho mulak Tuhan ianakkon ni marga Simbolon di Panguhuran ale Tuhan. Sai Ho ma ale Tuhan Jahowa tongtong na manangan nasida padohon angka ragam ni parmaraan nang sian hami saluhutna ale Tuhan. Sai ramoti hami Tuhan, tamparhon angka ragam ni parmaraan sian hami. Asa marhitehite Tuhan martambatamba las ni rohanami, lumobi Tuhan martamba las ni rohanami mangurupi pasangan Ho ale Tuhan. Urasi ma hami Tuhan sian nasa angka dosanami. Asa tongtong ma hami Tuhan hamaoran hasahatan ni pasupasumi. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas ma. Horas.